yazi into efuna uqwalaselwa guys, lento yenu manihleli nje niyamanifesta nimanifesta izipani ezintswempu, amankazana loyal namadoda nemilenze eyi-3 ngathi imbiza esixhosa. Umuntu abokhe in between for nina kamanifeste nenhliziyo enhle le, because kuyenzeka uba izinto zakho zingade zidubule nje deep down ulithole legqwirha, unenteshe ezinkulu ezingena explanation, because kaloku leli gunqu ligcwele umona. Abanye bathenga izindlu ukhala ngento yoba asuka ebond, iibholo zabantwana babantu uzigalela amanzi because umisa ngento yoba asuka zezebhanki, kodwa usisimenqe nje somuntu esixakene ne-MTN advance. Nathi sixakiwe ukuba hayibo ubani kuthena kadapope kunini nathi samthandazela, kanti no kaloku le nto inenhliziyo emnyama yona xa ithandazela abantu baba bangapasi, ithandazela into yoba unyana kamazibani bani makangathengi imoto yokuqala kunonyanam. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha man, yazi if wena ubugqwirha buyakonwabisa enjoy mtshana, andikho perfect mna kule ndawo ndihleli kuyo.